Тустуга быйыл сунтардыр үгі сити хиляқтар. Сунтар спортсменнері көңіл тустуга бөгістер вастабыттыра, манчарыға қапсағайға үз күхіл көміз бір үрін көміз метеллері кеппіттіра. Ухы кілін регионға Россияға тірелі бі көбірдерге әлбәқ пүрізвердір бар болулар. Олортын бір чағыл хайдары Харысқал Григорьев андойдуға бастырихен үрін көміз метеллі әккелі. Уруй болун дустук олгаден сонтардар сахалы серинен онна алгыс тылларынан карыскалы айкаллы көрсүлер. Карыскал Григорьев Дальний Востокка он Россия призордан баран аны Индияга Нью-Дели корукка андойду көңүл тустутугар, осколо олоргар андойдуга бастырын сетилахтык кыттан үрүн көмүс медаллах дойдутугар кыйы көтөрүлөнөн келле. Бастан Дальний Востокка аннара үйүс болбудум. Онтон онна путевка ламарамын Россияга. Россия баран финалга да, готтың кайтар бұдым, еккес бұл бұдым, антенеза, тоқы, Индияға. Қас кейлін керістің кімді ағыр? Үш, арабскай, француз, оны Индия. Қарысқал күйетін өргөйден ұлыс жағылдатығар кәскілі аспарсмені честәтілер әғарда кәлгәтін алғыс маңынтан адылар. Бүгін көбіргі тоқты бұд көлі хөйін үрін көміс медалге кубылыян күйі келбенін көрдірін күйіқтақ тұстуқты өгер кіл байыр. Үтчеті албан аттатар, күстік күрдік тұстуға аралыя жергәл жетер білден тұрар ұғы атчыта спортсмен тренера Николай Данилов болар. Қарысқал бұд амай чулулары болан берді. Оны те табылдан арасияғы медалылан дойды чеген көміс көр. Олақан чеген тақсан етегелі ақты онна бу унтар батылуугар кыйын агалда жемитеме кырады кен турттабыт. Олоңкобут дойдутун тустуктара, олоңкобу хатырын курдуктара, олимпиада бастабыттара, омуктарын уруйдаппыттара. Олоннук добун сетиле акебит Александр Иванов. Албан аттаах улахан кебиккенне ого тустуктарга элбак сыллар кеннерден бу иккис улахан аттаах сетейип болар. Карыскал кыйытыттан саама үөрө жуннан күн сирее көрдүрбүт төрүп бүттере болалар. Дойдутугар наахаратында аттатта бийбебитте кен турттабытын. Эмнегетиннааниси Олонколон койер курдук, оогайдан ойтар курдук, айын оордан тустар ордук, айылгыбыт сахага оннук. Онын карыскалбыт бастыгы честенийте, силигин ситен сетиге, өссі да кынаттан дойдутуна аттаттын. Мария Кабелянович, Слава Борисов, Саха телевидениеде, Сунтар.